Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura seidauk bele komenta kona-ba kazu estudante estajiáriu husi UNTL ne'ebé mak vasina bebé iha munisípiu Likisá, tanba kazu ne'e iha hela prosesu investigasaun. Relasiona ho estudante estajiáriu husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'ebé mak vasina bebé ida iha Sentru Saúde Internamentu Likisá, no alegadamente husi vasina ne'e mak kauza bebé mate, tuir Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura presiza halo uluk investigasaun nune'e bele hatene motivu bebé nia mate. Ha'u hanoin ninia prosedimentu sira tanba sira estuda medisina, sira mak hatene liu, mas dala ida tan hanesan ministru husu atu halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e, atu aversi hatene autór importante ba mal prátika ne'e sé. Loos ka lae? Rasionaliza kedas katak kursu sira ne'ebé estudante sira foti ne'e la di'ak ne'e, ne'e la'ós. Kazu ida, kazu ida ita labele rasionaliza situasaun hotu. Em primeiro lugar, atu hatete katak ha'u mós akompaña kazu ne'e, mas ita hein investigasaun ne'ebé la'o, hodi hatete katak ne'e mal prátika ka ou buat seluk. Ne'e importante. Mas agora, hanesan ministru husu atu halo investigasaun ba bebé ne'e, sé maka atende bebé ne'e, to'o ikus mai, nia bele hakotu nia iis, ida-ne'e mak importante. Maibé estudante sira ne'ebé halo prátika. Governante ne'e mós afirma, ho kazu mal prátika sira ne'ebé maka akontese, públiku labele jeneraliza ensinu superiór hotu la iha kualidade. Ha'u hanoin sira iha preparasaun ne'ebé mós di'ak, maibé ita dala ida tan, ita labele rasionaliza situasaun ida, hodi hatete katak Fakuldade Medisina ninia estudante sira la iha kualidade. Ne'e ha'u hanoin ne'e labele, ne'e la'ós razaun fundamentál, maibé hanesan ministru husu instituisaun kompetente halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e, hodi alerta ba públiku katak kazu ne'e mai hanesan ne'e. I loos duni, estudante sira maka halo prátika ne'e rasik estudante sira, maibé ita labele hatete katak kualidade ensinu superiór la iha, ne'e hanesan ministru triste loos, ita labele rasionaliza situasaun ida ba situasaun hotu ne'e. Ita labele hatete kedas tanba bebé ida mate, depois ita rasionaliza katak ensinu superiór sira iha Timor la iha kualidade, ne'e triste, labele. Ha'u hanoin estudante sira ne'e aprende, ne'e, sira hatene, sira bá halo prátika, sira hatene, mas karik mosu buat balu ne'ebé ita labele espera, ha'u hanoin ne'e mós bele akontese. Maibé, se bá UNTL, iha kritériu ne'ebé rigorozu, wainhira atu foti medisina. Bá UNTL. Maibé ba ensinu superiór privadu sira, sira iha autonomia atu deside, ne'e? Maibé, dala ida tan, se estudante ne'e kursu sosiál, ne'e labele foti fali kursu medisina, ne'e labele. Ita iha regras, ne'e? Ema estuda biolojia, fízika, matemátika, ne'e bele foti kursu sira ne'ebé iha relasaun ho medisina. Mas ba UNTL lae, rigorozu, labele. Labele, tanba iha kritériu ne'ebé klaru, iha KAIS ne'ebé lidera husi DG Ensinu Superiór rasik, haree asuntu ne'e, estudante ne'ebé tama ba kursu sira, tuir sira-nia background estudu ne'ebé iha. La kahur. Mas se iha privadu mak akontese hanesan ne'e, dala ida tan atu hatete katak talvés sira tenke haree didi'ak tanba ita labele foti fali estudante ida husi siénsias sosiais, ba fali iha medisina, ne'e labele. Daudaun ne'e, Ministériu Saúde halo hela investigasaun ba kazu ne'e. Kazu ne'e akontese iha loron 29 fulan Outubru, iha ne'ebé bebé ho idade semana 6 hetan imunizasaun kontra pólio. Maibé tanba raan sai barak, pesoál saúde deside hodi halo mai transferénsia mai Dili, maibé la konsege salva no bebé hakotu iis iha loron 30 fulan Outubru. Lamberto da Silva, GMN.